ton kai dol rok bahai tongmai sabai gede ase khayo noro jotono kaham kurung na tongmai na hingke tabuk bo subscribe khayo ko hingkai subscribe khai redi dol rok te bell icon o sina tapok di ao dol rok tini ni video rok wngkha hingkai rok title te thumbnail nugui na saimanoi thangka saiman thangka na hingke ang kha khayo tamoni bagai hingke tabuk social media kuplum chini roman script kumawai thangka eba tabuk bangla eba Devanagari script by sini kok borok boy eba kok borok kok no tabuk suijak senai hayadba bahai ke hengke amo tabuk already no chini kok borok sahitya porishod ni kaisa ngotongo songothon tongo borok nini chini khachukcha Tripura ni CM ni aro let aro harka norok social media kuplum no nukkhna hingkai chance tabuk HDL dajangnani bagoi chance tabuk 80% 70% ongoi thangka je Bangla ki ba Devanagari ngai norok comment khaisadi songbo okhor bai sik angke chini jottoni silai kaham ungkuknai kok borok kok no ngai norok nugui mankana je thangnayo bo example kok borok no roman script bai sui manlaya ongoi asuke jordar andolon ongkha ekdom TSF ni choba belai no kotor ungkha purbo norok nugui mankana haidaba dol rok ngai mono tabuk buskang ni tino chung jora phaiga nugnai je chung kok borok no roman script by the ma suisinai naki bangla eba Devanagari hingke tao je aso kotor choba khaimani amoni meaning pura less je chung jara je andolon khaimani amo joto zero singoi thangka haidba hingkai jara tabuk english medium o pori tongnai tabuk to maximum borok no english medium o pori o jekono borok Tripura sangto non Tripura sangto tabuk maximum borok english medium o pori hingkai non kok borok o kintu mohai kok borok subject o kintu Tripura sasimi kok borok subject no naharo hwnoi norok ta khaidi kok borok no non Tripura sa borok rok bo naharoi pori hingkai amo hai borok rok pori jak rok no bo norok sungoi naidi borok o kok borok kok no roman script bai sajaknai naki Devanagari ko ba nini Bengali amo borok no sabano